All India Radio Kohima. Khihni November khinu 15 nimung kam chiki 221. Khihni yapsu thuruk kingba atükheak thürü tsokheak lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu hansode thiyuso ishakbo khia mükheahshihchoh. Akhuhde adungto yumukbo. Nagaland ching National Press Day leangkhido. Ang Professor Jagdish Mukhinü Lumami ching Nagaland University Headquarters rhuakheahdo. Tüsho Nagaland ching nimung aban COVID-19 sample positivity rate ju 0.78% ching khide kheamkhi lodo. Thiyuso ishakbo akhinü shude khia mükheahshihchoh. Üni Nagalandnü National Press Day thiyulung Who is not afraid of media de zobah leangkhido. State level münchi ju Kohima ching Department of Information and Public Relations nü ludo. Press Club Kohima, Dimapur tüsho Mokokchung nüshe thiyulung ayan münchi leangkhido. Morang Express yo Principal Correspondent Imkhung Walingnü Kohima Press Club Impact Journalism Award kam chiki 221 akuk ngüdo. Padma Bhushan Dr. S C Jamirnü thakhi, boto ching citizens alalanü rukhüh lomi yo aso thiyushakbo mükheahngüchoh. Kheakü aso lün ju society ju thiyushak lungshak yo society kamdo de thado. Jumonü apinü thakhi, dükde thiyuro yo thiyushak lupü hinüpü lah de thado. Üni Dimapur ching Dimapur Press Club nü National Press Day münchi ching Dr. S C Jamirnü thiyu thayukdo. Apinü thakhi society ching right to information ju khide adungto bea tüsho tütüshe rights alala ju khürü yakzan code of conduct bukkhüp azahchoh de thado. Government le press dükheak chingki achihbah lakhi dün Jamirnü thakhi thiyushak hanrübonü politicians bonü thiyu thayukkhibo kheak lang mulong müjihde mihtsürübo yo küpkhuk tüsho tsüde kamde lashihpü kheak mulong jihbea de thado. Advisor to Chief Minister Nagaland Apu Mehta nü thakhi Nagaland ching media bo ju thiyuro thakhinpü yihnüpü lah tüsho thiyuro thapü mütrebea de thado. Üni Kohima ching IPR yo department nü State Level National Press Day münchi lukhi ching thiyulung she media kheak mütrecho de zobah le ludo. Mehta nü thakhi state yo system thsakham lopü government yo müsüh mütakhibo huhpü media bo mütrepü yihnüpü lah tüsho democracy yo tungjingbo lung ayip khukbah de thado. Apinü thakhi harok rhimo khukpü thsungkheak thiyushak thakhinpü mechanism ching küpkhuk zahlah. Tungjing aphipü ju isa de yancholang athapü lang yungde tütüshe thiyushak hanrü yo hahmülang dükde hankuk sholang democracy yo tungjing aphipü ruk democracy shuhkhi khukbah de thado. Mehta nü media bo kilim investigation journalisms kheak alü mulong jihang tüsho state yo rhimo akuk ngükhibo she thakhinpü thakhido. Director IPR Z Tokishe Sema nü thiyu thayukkhi ching thakhi thiyushak hanrü media mihtsürübo kilim society tsüde kamde ishihpü rhimo mürangang tüsho state le lomi shuhkihpü arung jihang de thado. Assam tüsho Nagaland yo ang tüsho Chief Rector Nagaland University Professor Jagdish Mukhi nü üni Lumami Nagaland University Headquarters rhuakheahdo. Münchi ching thiyu thayukde angnü thakhi kam 1964 chokinü tankihbah Nagaland University ju mükheak limro tüsho thiyushak jihachihpü thsungkheaknü küpkhuk ngüngüshe ato lim tüsho atsü limbeang nü tsüde tode üchoh de thado. Apinü thakhi university ju athunrübo yo kükhiuk tüsho shih lümlung zoshihpü tüsho akhukrü citizen kamshihpü thsungkheak ah de thado. Apinü thakhi university nü athunrübo kilim thiyuro rhimo mürangrü amüyo larü tüsho lümlung larü thsübah lakhi Nagaland yo jipü yakzan yo ju müdükheakshihde athsangyupü amükheahjihpü thado. Tüsho National Education Policy, NEP dün angnü thakhi Nagaland University nü arübe academic session chingnü NEP tankih kukbah de mulonglam lakhi mükheahshihdo. Apinü sühkhüh kheak yo skill based programs tüsho physical health she ajihpü thado. Tüsho angnü hakhip akherü tüsho faculty members lung she asukachihdo. Hüni Nagaland ching nimung aban COVID-19 sample positivity rate ju 3.9% chingnü 0.78% ching tsüde kheamkhi ki ngüdo. State active cases she 189 ching kheamkhido. Hüni aso COVID-19 cases phüyi ramkhitdo. Ha thsürübah state ching kheakü case load ju 32,018 kamdo. Tüsho ha thsürübah tuksürü 16 ngukhi thiyusheak sodo tüsho ha tuksü ngukhi cases bo ju kheakü 31,125 ikihdo. COVID nü khülang ashekhi thiyusheak ngüdo. Thsürübah COVID nü 629 shebah la. Ha All India Radio chingnü mutuklode thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh. Berü kheaknü tsührü kheak HIV tüsho syphilis tukthsü mürheak akinpü dünkheak atünatobe yusheak mükheahshihchoh. Nü khungarü hanbah akhuhbe khinu mahsam lachoki thükheak chingnü HIV tüsho syphilis tukthsü lashih mülanü kheahang. Khungarü hanbah alakhi HIV kihrü berünü HIV tukthsü ju anihbe tsührü kheak mürheak akinpü thsüde atünato kuklah. Lümkhinü positive lakhi ramkhitbanü nü tsührü kheak mürheakshihpü thsungkheak treatment lubah. State ching lakhi sorkar moleambo ching HIV tukthsü kheahpü ju a akeangnü lukhukde lah. Ha yusheak ju Nagaland State AIDS Control Society hode nüsa kilim hanbah arüjihchoh. Hüni Kiphire ching Department of School Education hodenü Nagaland Education Project The Lighthouse Nectar dün awareness, district level awareness tüsho amükheahjihpü sensitization münchi lujihdo. Tüsho Deputy Project Director NEP Nectar Avilu Ruhu nü NEP The Lighthouse yo mükheahkhi tüsho rhimo dün amükheahjihde athakhi arünü mükheahkhi zokhi ju government schools ching state ching lakhi harübo ching kuruk tsüde kamde shihpü amükheah kuruk atsü jihbanü ju yo mükheahkhi zolah de thado. Tüsho Ruhu nü athakhi ha rhimo projects bo akuk ngüpü thsungkheaknü education sector ching community bonü she khide ato arung jihkhüla tsülah de thado. Tüsho küdang ching departments, tribal hohos Sangtam tüsho Sema, Yimkhiung, Tikhir tüsho 11 ward representatives, representative bo, government school teachers bo alalanü berungdo. Azadi Ka Amrit Mahotsav leangkhi shihcham ching District Child Protection Unit Peren, Department of Social Welfare bukupnü Child Rights Week de thiyulung Promotion of Legal Adoption de zoba leangkhido. Bari khülang leangkhibuh ju Sunday nimung chingnü tankihbah November 20 khiungde münchi lubah tüsho üninü yumük child rights, human rights tüsho Stand Up for Child Rights dün apu apu child rights dün ju zobah le azürübo marathon run aliachihkhi tankihdo. Noklak town ching ngüni Benshi sector ching Department of Animal Husbandry and Veterinary Services nü Farmers Field School yo münchi lujihdo. Tüsho ha ching training lurübo kilim kheaknü akampü, mihnü akampü tüsho thunü akampü farmings bo dün amükheahjihdo. Hade kheak shih lüngu kheak jing tüsho münyo diseases bo, tuksübo tüsho brucellosis bo harübo Nagaland Livestock Development Board bonü kheahkitbah alakhi harübo dünche amükheahjihdo. Akhuhbe thsüde Athletic Federation of India nü münchi lukhi Kohima ching hüni tankihdo. Technical Committee AFI Chairman tüsho Telangana Athletics Association yo President Stanley Jones nü AFI nü Nagaland tüsho North East ching sports ju shuhkibah de thado. Tüsho apinü athakhi technical staff officials bo ju ha national tüsho international münchibo ching akuk ngüpü thsungkheaknü khide arü rhimo ju atungdo de thado. Tüsho apinü DOs Nagaland bo chingnü she sports ching ashangbe akuk ngüpü thsungkheak mulonglam lah de thado tüsho workshop cum examination ju nimung mahsam ludo tüsho akheam nimung ju Nagaland Cross Country Championship lung azanbah. India ching mihtsürübo crore 11 kheak kumung kilim COVID-19 vaccination jihkuk ki dün All India Radiobonü mihtsürü doctor, nursesbo tüsho sherübo ha ching akuk ngüshihpü thsungkheak rhimodonü akin jihchoh tüsho lominü haruk ato akuk ngü lalashe kheaküshe COVID-19 kheak ayi achihkhi ju mükheamhi. Jumonü thiyusheak anialurübo alala kilim vaccine lupü tüsho sherübo mulonü arü kheakshe vaccine lushihpü tutsükpü mükheahshihchoh. Arübe thünio kim ching ha isanü yakzan athlete mahsam ahorüpü ju münhümtobe khümbea feet 6 zobah le social distancing yakzan ahorübea khah le jak mütsakde alabea tüsho COVID thsungkheaknü ayingzade mükheahpü thsungkheak National Helpline Number 01023988046 tüsho 1075 tüsho State Helpline Number 108002450019 ching nyimbah kioki kiora kukla. Thiyusheak kheki arünthsüde atungto yumukbo khülang mükheahshihchoh. Nagaland ching National Press Day leangkhido. Ang Professor Jagdish Mukhinü Lumami ching Nagaland University Headquarters rhuakheahdo. Tüsho Nagaland ching nimung aban COVID-19 sample positivity rate ju 0.88% ching khide kheamkhikhi ngüdo. Kheakü lili tüsho api borübonü khün thsükhi sobah.